Mi ta kere ta bon pa nos rekonosé en realidat kiko ta demokrasia, no? Pasobra un problema ku mi a realisá ku mi kolega tin ta ku e no ta konosé e konseptonan demokratiko. E ta pensa ku na momento ku e tin un deseo ku esei mester wòrdu kumplí kuné i si bo no ta di akuerdo kuné e ora ei lo bo ta fout. E no ta disidí pa kuminsá ken ta bira minister, e no ta disidí tampoko si mi por bira minister sí òf no, esei ta e pueblo ta disidí. Si mi votadónan disidí ku nan kier vota pa mi i pa mi ta den un gobièrnu, e ora lo mi ta den. Pero si nan no vota pa mi, ni si Manzur ke òf laki ke, e no ta disidí ora si mi ta bira minister sí òf no. Kimen e mester kuminsá realisá ku e mester respetá e proseso demokrátiko. Mesun ku e ta bisa ku e ta haña ku e tin derecho di huntu ku gobièrnu presentá un lei i asina ei regla algu, Mesun kos ku e ta haña ku e tin derecho pa vota for òf kontra di un lei, e ora mesun kos e tin ku respetá ku ami por vota tambe for òf kontra. Bo si abo ta un persona ku ta pretendé di ta demokrátiko, i ta pretendé di ta para pro derecho humano, e ora un di e kosnan mas fundamental ku bo tin ku para p'e tambe ta e derecho i e libertat pa kada parlamentario por vota segun su konsenshi i segun lei ta bisa zonder last of ruggespraak. Mi no tin mester di Di bai seka Manzur pa mi puntra Manzur kon mi tin ku vota of laki vota. I p'esei mi ta spera ku pueblo ta konsiente ora ku bo ta eligí polítikonan peligroso, polítikonan ku ta bini ku nan tin su nan un tema nan ke regla un kos pa nan mes òf pa un grupo, anto nan ta bini den den polítika p'esei nan no tin niun interes general, nan no ta kere tampoko den mantené proseso demokratiko, pero si nan ta pensa kon e por logra loke ami kier. I nos a mira mas di polítika, nos yama nan fly by night, nos a mira mas di nan ku ta hunga ròl den e sistema demokratiko, pero hopi bia nan no ta konsistente den nan den nan argumentonan. Hopi bia nan no por para pa henter e proseso demokratiko. Loke nan por para p'e ta gewoon loke nan ke. Anto si bo ta mucha malkriá, anto ora ta pió, pasobra e ora ei bo ta sinti ku, yo sa, si bo no haña loke bo ke, bo ta sapateá, grita, meskos bo ta mira muchanan den tienda ora bo ta shòp ku Un mucha chikito anto e mira e konan di mangel anto e ke un anto e mama nenga kon e ta sapatia tira su kurpa abou. Esei no nos no mester e tipo di politico nos ne. Mester hende serio ku kier traha hunto ku otro pa logra sierto kosnan pa e pais i ku ta dispuesto tambe pa respeta otro su opinion a kosto di kon nan mesun sintimentonan personal. Men bo. Si bo no ta dispuesto pa respetá e proseso demokratiko a kosto di bo mes un deseonan, anto ora nos ta pèrdí.